gukwiragiza ubugingo budashira byugariye mu kuvuga ubutumwa bwiza kugira ngo abantu bashobore gukizwa, kuko musanzwe mubizi yuko kwizera kuzanwa no kumva, niko n'ijambo ry'Imana rivuga. Turetse n'ijambo nama mbona iyo umuntu akuganirije ashobora kukuremamwo ikintu. Burya n'ijambo ry'Imana uko tubandanya kuryumva, hari ivyo wizera kandi ivyo wizeye uvyubakiyeko bikavyara ikintu. Ukwizera rero kuzanwa no kumva, kandi kumva ijambo ry'Imana. Nico gituma bisaba ko tuvuga ubutumwa bwiza, tugakwiragiza ubutumwa bwiza nk'abamama, kugira ngo bishoboke dukwiza ubuzima mu bantu bose. Nagira ndakubwire yuko si ivyo ukora uvyishakiye. Nagira ndakubwire ngo ni devoir. Kuvuga ubutumwa bwiza ni devoir Imana yaduhaye. Yesu yasize abivuze, yasize abibwiye abigishwa biwe, natwe yasize abitubwiye. N'uyu munsi turabisoma, yaravuze ngo ni mugende. Matayo 28 murongo wa 19 n'uwa 20. Ni mugende mu mahanga yose, mubwira abaremwe ubutumwa bwiza. Uwizera akabatizwa azokizwa. Acarongera ko ngo mubigishe no kwitondera ivyo nabageze. Hamwe nuko tubabwira ubutumwa bwiza harimo no kubigisha. Ibi rero urashobora kutabishobora, ariko genda uvuga ubutumwa bwiza, uzanira umwungere, hanyuma nawe akora akazi kiwe ko kwigisha, cyangwa uzanira umwigisha nawe akora akazi kiwe ko kwigisha, kugira ngo umuntu abe ufise ubuzima busesekaye, ubuzima bukwiye. Kuko hamwe no kuvuga ubutumwa bwiza, abantu baba keneye no kwigishwa kugira ngo bave mu butamenya bagende baratahura. Haleluya. Rero mu yandi majambo, gukwiragiza ubuzima ni devoir dufise. Nitutabikora tuzobibazwa, nitutavuga ubutumwa bwiza tuzobibazwa. Hari umunsi tuzobazwa, mbega zana rengukana abo wabwiye ubutumwa bwiza. Nk'ubu wobaza uwoza hano akakubaza ati wewe ukaba sincere, canke naho twoza hano muri kino kibanza, abo wabwiye ubutumwa bwiza bahaguruke bave hasi tubarabe. Abo wegereye ukabaremamwo ubuzima, abo wegereye ukabaha ubuzima. Umuririmbyi niwe yavuze ngo ubonye Yesu amaze kugukiza, ntiwigungane ivyo yagukoreye, babwire ko umukiza wawe nabari uwabo, hanyuma uce wongera ko kubasengera nk'uko nawe ufise abagusengeye. Haleluya.